Пукунерде тарты паймандағы пыдыра халды стадион күдірі пасталыпсты. Пастағы халық столып тәртемдеп сиден тұрғызыпсырға. Аның ұзыны 110, шалба 90 метр болар. Стадионға келістірі шер ал азандағы ашықта табылған. Анды шетер мұның алынды да шилызып футбол айны жанар. Алды 33 жыл Елбі Кадыша арылы сезі Сергей Конучаковтың адын хумыртқылып марығылар ешчі. Шеф футболистеріні ұдырлерға мұнды андығылы жақсы оңдайлар шоғыл. Анаңар стадион пүдіріпсе турнирінің сені еледі үс барып зарышық. Жылды 19 майға футбол мероприятиясы ешчі. Вот ол істіл жүр, постоянно мұнды сабыры туғазыр жүр. Спортсмендер, ойнағы да мероприятиялар болыр. Бүдіруг асқынық немес қорадығылар керексіпше. Ақшыны бұдырықтағы алшөбі район маринді аралызып ұтып алған. Қолға 500 мұн салқовы керген. 90 мұнға қарығай пары базашыланы аларды тасқар жартқылар тұрғызылған. Қалғыны бұдырықтағы стадион бүдірейне спорт тереглерін аларына база ал көрімін чазирына барып зар. Стадион темге сықпырған күнді ал үлкіні ертірділер. Анда біз бұл өліс арызынды марғылар еттіріміз, бұл творческа әмелеретлерінді, кухнында олар конкурс, тұрларын арызынды конкурс олар, өліс арызынды конкурс олар, и қыздар арызынды, футбол инефанды, бұл кері қаптыр, тастыр қаптыр, волейбол мұрсынефсанды, и алтына бұстан бұлар күріс, балар арызынды. Мұндық ұлық байрам ертірерге стадионда өнетін орындар кемнелер. Футбол, волейбол ойнажан ашықтар, олғынар площадкызы, көрекжелерге отыршықтар, ойын тұрғысын сцена. Бұдырық алынан пайрымы шибіргі шеті июньде болар.